Peluk ya, kirim ya. Nalar makan sayang. Ini apa itu, Mbak? 12 Ya, wes. Tisu basah Ada sambal terasi, ada tempe. Halo guys. Pil orang-orangnya. Tisu basah pun, tisu basah. Gak banyak orang, gak banyak. Rendang mangan. Ya makan. Apa sih orang arep panangan gawane baby oil. Itu tuh bukan baby oil. Buat makan, buat cuci tangan. Aduh, gede banget. Ayo ndang makan, jangan dipotong-potong terus. Wong kita dorong aja. Kamu belum nyepil. Kita mau makan sayang. Makan. Mukbang.